Assalamualaikum and good morning. So today we are going to continue for the second part in subtopic 5.1, which is gas. Okay, so last time we just cover about law or gas law, Charles, Boyle, ABC, Avogadro, Charles, Boyle's, and also Dalton's law. Okay, so this one is continuity from the tutorial part. So in tutorial, you have covered to calculate ideal gas using PV equals to nRT, which is an ideal gas equation. So for lecture, we are going to explain the ideal and non-ideal behavior of the gases in terms of intermolecular force and also molecular volume. Okay, we are going to explain the difference between ideal and non-ideal gas using these two factors, intermolecular forces and also molecular volume, and condition, okay, at which real gas approach the ideal behavior. Actually, we don't have ideal gas. Okay, sebenarnya yang ada ialah real gas. Tapi at certain condition, this real gas can behave ideally, menghampiri sifat-sifat ideal gas. So, apa condition tu? Okay, so kita akan explain. Okay, so we proceed to the first one. Okay, characteristic of ideal and non-ideal gas. Okay, ideal gas yang obey PV equals to nRT, ideal gas equation. Okay, so for ideal gas, kita perlu assume the gas are very small. Okay, disebabkan dia sangat kecil dalam suatu bekas. Jadi kita anggap they have negligible volume. Dia tak ada volume. Okay, tapi in reality ada tak gas di dalam tu, dalam bekas tu? Ada. Walaupun sikit tapi maksudnya dia ada kan. So for real gas, okay, yang sebenar-benarnya, okay, the gas molecule have a certain volume. Sebenar-benarnya dia ada volume walaupun kecil. So real gas dia akan calculate walaupun dia ialah perubahan ataupun nilai yang sangat kecil. Okay, and the second one for yang ini untuk molecular volume, yang ini untuk intermolecular forces. For intermolecular forces, disebabkan gas ni sangat kecil dan jauh antara satu sama lain, far apart between each other. So, kita assume there is no intermolecular forces between gas. So, intermolecular forces between gas are negligible. Boleh diabaikan. Okay, tapi sebenarnya ada tak intermolecular forces tu? Yes, ada. So, untuk real gas, dia akan calculate juga, dia akan ambil kira juga intermolecular forces tu walaupun sangat lemah. So, there are weak intermolecular forces between gas molecule. So, kalau ideal gas, dia akan obey ideal gas equation, PV equals to nRT. Untuk real gas, dia akan obey van der Waals equation. Okay, P plus AN square over V and B equals to nRT. So, ini kita panggil sebagai van der Waals equation untuk real gas. Nanti kita akan explain. Okay, so proceed. Okay, we have two conditions. Okay, for real gas to behave ideally. So, yang pertama ialah at low pressure and the second one is at high temperature. What happen at low pressure and high temperature? Okay, so at low pressure, okay, disebabkan pressure low meaning volume high. So, bekas yang sangat besar, kita ada gas macam tadi tu. So, at low pressure, volume of the container is very large, sangat besar. So, gas molecule ni far apart between each other. So, kita katakan no intermolecular force. So, no intermolecular force. Okay, disebabkan tak ada intermolecular force, dia menghampiri karakter of gas yang ideal. So, kita katakan real gas can behave ideally at low pressure. Okay, sedangkan pada higher pressure, volume yang rendah, high pressure, volume rendah. So, walaupun gas tu
kecil, tapi disebabkan volume yang kecil berbanding dengan volume of the container, okay, dia berdekatan antara satu sama lain. So, kita tak boleh abaikan intermolecular forces antara gas molekul. Okay, so the first one ialah pada low pressure. Real gas can behave ideally. Okay, the second one at higher temperature. So, at higher temperature, kita tahu gas molecule will have higher kinetic energy. So, bila dia bergerak dengan sangat pantas, dia akan berlanggar antara satu sama lain. Okay, so pada keadaan ni, okay, dia tak sempat pun berjumpa, okay, disebabkan pergerakan yang sangat cepat. So, kita katakan intermolecular forces also can be neglected ataupun negligible. So, no intermolecular forces. So, disebabkan no intermolecular forces, so this real gas, kita assume dia sebagai ideal gas. Ataupun kita panggil sebagai this real gas behave ideally. Okay, this one ialah Van der Waals equation. So, Van der Waals equation refer to real gas. So, untuk ideal gas equation refer kepada ideal gas. Okay, just ada slightly difference between ideal gas equation dengan Van der Waals equation. Untuk ideal gas equation, kita tak akan ada penambahan untuk pressure dan juga penambahan untuk volume. So, actually yang dua nilai ni yang kita betulkan pada real gas, yang kita ambil kira intermolecular force dan juga molecular volume. Okay, so yang ini untuk molecular volume, so yang ini untuk intermolecular force. So, ideal gas equation need to be redesigned. Okay, kita buat sedikit correction daripada ideal gas equation PV equals to nRT dengan menambah nilai untuk pressure AN square over V square dan menambah nilai untuk volume minus NB. Okay, so untuk pressure, so pressure yang ini tadi ni, okay, ini refer kepada correction for intermolecular forces between gas molecule. So kalau untuk V tadi kita tolak V minus NB, itu untuk molecular volume. Okay, macam mana perbezaan antara intermolecular forces in ideal gas dan juga real gas? So, kita tahu dalam ideal gas, intermolecular forces are negligible. So, no intermolecular force. Okay, kenapa? Because of the pressure yang tinggi dan juga collision. Okay, disebabkan collision antara gas dengan gas molekul yang tinggi, that's why kita dapat higher pressure. So, the gas molecule ni dia tak sempat untuk berjumpa antara satu sama lain, meaning dia sentiasa bergerak-gerak. So, kita katakan no intermolecular forces ataupun intermolecular forces between the gas molecule are negligible. Okay, compared to the real gas. Okay, dalam real gas, intermolecular forces exist. Okay, disebabkan pergerakan yang slow, okay, low pressure. Okay, jadi collision between gas molecule dengan wall of the container low. Jadi gas tu akan sempat untuk berjumpa. So, bila dia berjumpa antara satu sama lain, kita katakan intermolecular forces exist. So, intermolecular forces cannot be neglected in real gas. Okay, so that's why untuk real gas kita perlu tambah dengan nilai parameter ni, koefisien ni, AN square over V square. Okay, disebabkan pressure untuk real gas lower than ideal gas. Okay, apalah correction untuk koefisien AN square over V square? So, correction ni refer kepada strength of the intermolecular forces. So, meaning lebih besar nilai A, the higher value of A, stronger intermolecular forces, stronger IMF. So, bila stronger IMF, meaning dia ialah real gas. Okay, this one ialah untuk correction for molecular volume. So, perbezaan antara ideal dan real gas. So, dalam ideal gas, okay, daripada PV equals to nRT, kita tak ada correction untuk volume.
So volume ataupun molecular volume of gas are negligible. Jadi kita anggap tak ada gas dalam bekas tersebut. Sebenarnya ada tapi dia sangat kecil dan kita boleh abaikan volume gas. Jadi kita ambil volume untuk gas sama dengan volume of the container. Tapi for real gas, disebabkan kita anggap walaupun dia kecil, dia ada dalam bekas tu. So volume of the gas molecule, okay, kita akan tambah dengan volume of the container for real gas. Okay, jadi untuk ideal gas, volumenya lebih kecil daripada real gas. So that's why untuk Van der Waals equation, kita perlu minus dengan coefficient NB. So NB coefficient. So kalau tadi AN square over V square tu refer kepada correction for intermolecular force, tapi untuk NB correction for molecular volume. Okay, lebih besar nilai B, meaning lebih besarlah gas molecule dalam container tu, dalam bekas tersebut. Okay, so that's all for gas. So nanti kita akan continue with 5.2 liquid. Thank you.